Hace poco subimos un vídeo hablando sobre el Agaricus arvensis y muchos nos escribisteis alarmados diciendo que podía tratarse del Agaricus xanthodermus, este champiñón tóxico tan conocido porque amarillaba al roce. Sin embargo, el xanthodermus, que es el que acabamos de encontrar y tengo aquí en la mano, se ve claramente ese amarillamiento tan intenso porque en cuanto lo rozamos mínimamente es instantáneo. ¿Vale? Ese color amarillo, en la base del pie lo mismo, nada más tocarlo, fijaos ya cómo cambia de color y de hecho si lo cortamos va a ser aún más intenso. También es verdad además que el pie suele ser muy largo y más fino, como en este caso, fijaos. Esto de aquí jamás ocurriría en el Agaricus arvensis que os mostramos hace poco, este color amarillo tan intenso y tan rápido, sobre todo en el borde del sombrero, como decía, y en la base del pie. Así que con este sí hay que tener cuidado.